Vaviseki munhu loyi mani, vaviseki munhu loyi a nga ni gangisa ndzi nga vaviseka ka yena. Leswaku ni ri munhu wa ku ni twa mbilu wa Gerald. Kunene ya vava mbilu ya mina ye, kunene ya vava mbilu ya mina ye, kunene ya vava mbilu ya mina ye, kunene ya vava mbilu ya mina yo. Nanyana loyi wo tolovela, se wo tolovela, nanyana loyi wo tolovela, se wo tolovela, nanyana se wo tolovela, se wo tolovela. Ni tipaki ta wena, ni tipaki ta wena, Rosinya, se wo tolovela, se wo tolovela, Rosinya, se wo tolovela. Ni tipaki ta yena, ni tipaki ta yena, down tonga, ni tipaki ta yena, ni tipaki ta yena, down tonga. Kunene wo tolovela, kunene wo tolovela, u lava ku yi sola hi maqhinga, hayi, u lava ku yi sola hi maqhinga, Rosi, u lava ku yi sola hi maqhinga, Rosi. Umahoxa wa tiko, u xidliwe xa tiko, umahoxa wa tiko, u xidliwe xa tiko, umahoxa wa tiko, u xidliwe xa tiko. U na siku ta konto, u teka u nyika kombani gaximekali, se u teka u nyika. Nyika vavisile ni munhu loyi nga nyika yena. Handle mhaka a nga tivi babele, a nga tivi nchumu leyo. Eka leyo na nga tivi babele mina. Nhlamusi futhi heta sila se hi duma se ra ku na babele na va ku kumiseni. Ku va nga swi koti. Yabo. Mina ni pfuxelana. Se va vona ni kuma ha ni na mali bolo. A ni na swa mina ku vhela u tile u yela ni swa yona. A swa leswi nga ri na swona, a swi kona ku endla swona. Leswi ka endla yi lava mina ni swi vona. A nga ni gangisanga loyi. Luya u ti dzunga na kan'we kodwa ka a xi gangisile. U yini baba a gangisile. Munhu a nga gangisanga ni ku swi swa. Loko li helile rirhandzu, a yi ku bula hi wanuna, loko li helile rirhandzu, a yi ku bula hi wanuna, loko li helile rirhandzu, a yi ku bula hi yena wanuna. Ni loko ni famba mino ku vava na mbilu, ni loko ni famba mino ku vava na mbilu. Loyi u tlangaka hi yena i sivari wa mina, loyi u tlangaka hi yena i sivari wa mina, u tlangaka hi yena i sivari wa mina. Ntonga ya tiko Rosi, xikiwa xa tiko, ntonga ya tiko Rosi, xikiwa xa tiko. Swa leswi khoma xitiwani kanyenyenza hlula ka soka. Akamani rhandzu lili kona, u tlhela mu vitana papa, a sivari wa mina, u tlhela mu vitana papa, a sivari wa mina. Nyamuntlha u tlanga hi yena, nyamuntlha u tlanga hi yena, nyamuntlha u tlanga hi yena, rirhandzu li helile. Nyamuntlha u tlanga hi yena, rirhandzu li nga hela. Nyamuntlha u tlanga hi yena, rirhandzu li nga hela. U tatwa ku vava Rosinya, u tatwa ku vava, u tatwa ku vava Rosinya, u tatwa ku vava, u tatwa ku vava Rosinya. Vulavula mina Mr Shadrack, xona xikwani na ku twisa ku vava wena Rosinya. Hi lava ku dumisa sweswi loko ndzi lava ku efambeni ya busa hi ko leya xiyisa tiko ka wena Rosinya, ni tipaki ta wena leti ta ku gwekela leto ta ku kombisa swa ta ku tuka u le a hi fambeni se u ta tla nkolwa yona Rosinya. Hi lava ku tlangisa a life la kahle sweswi, u ta tlangela khavhela sweswi leyi ngoma leyi ntlangu loko u tsemakanya, hi lava ku susa xinyimo sweswi. Ina, a u swi koti leswi wa vulavula a nyamuntlha ni yo swi kandla mina Mr Shadrack, u ta twa ku vava. Hi lava ku loko u famba u dzukuta ka leyi ngoma leyi u tiya hi loko u vulavula. A ndzi twisisi lava nga sewa marhawundi mina. Wansati wa kahle njhe wena, yingisa laha u ta swi twa swa ku vulavula yini. Ku khuluma mina Mr Shadrack, loko ni lava ni kona u ta ni kuma ni kona. Ni vaviseki munhu loyi a ri mani, vaviseki munhu loyi a nga ni gangisa ndzi nga vaviseka ka yena. Leswaku ni ri munhu wa ku ni twa mbilu wa Gerald. U li yini wena? A ni swi twisisi kahle. A ka vona u nga mu rhandza swi le a wu va xigodo wena, a wu nga mu voni kahle. A. Nyamuntlha nivusiku nga tshikani u famba u khulumela ku thwanini a nga ku gangisanga a wu ta pfumela kanjhani na ku mu nyika milenge ke a wu mu rhandzanga. Swa biha leswi swi ku chela ni tingana kasi ni muchuma ku vulavula wa ha li na yona ku se ni rhandziseleli ya wena na nandzu wena wa tiva kahle kahle wena tipaki ta wena ni wu tunga lawa ni wu kombi nchumu wena ni wu komba ku famba u cincacincela vavanuna hi laswi hi laswi widadi u tswa nyika matekela vermel sweswi hi la ku tswanyisisa u ta chayisa xitimela ni ku nyima xiporweni na nyandzi wena hi mina Mr Shadrack vulavula na mina. A ni ku chavi kunzi a ku na ku ni ta ku chava loko swi lava teka numero ya mina u vulavula na mina ni ta ku byela tiporovhinsiya ta wena hinkwato hi manika swi zambezia swi wo chota u fambe vhiya wena hi ku xavisa xona xibukelo xa wena lexo xi ta ku dlayisa vafana kwidani. A swi ku lumbi leswi khoma xitiwani lexi. Ka nyenyentsa. Ka hlula na ka sopa. Xa teka matimba.